Құмар Лұқманов және Гүзель. Құмар Гүзель. Әдеттегідей қаз Құмардың көзін байлаймыз. Құмар қазір өзінің енді ыдыстарды өзінше ыңғайлап жатыр, оған болады. Сомен көзін байлаймыз Құмардың. 1 минут 30 секунд уақыт қана. Минута 30 секунды вам только дается. И және де әр түсті табу керек. 1, 2, 3 уақыт. Зеленый. Сомен Құмар. Алдына дайындалып келген секілді. Зеленый. Микрофонға қатты айтып тұрсаңыздар, біз естіп тұрайық. Зеленый. Зеленый. Гүзел, қаттырақ айтамыз, барлығымызға естілу керек. Синий. Синий. Аз Құмар көп түсті салып жатыр. Жолтый. Зеленый. Зеленый деді. Әйтеуір зеленый біліп алғам қай жерде екен. Коричневый. Қоңыр түс. Құмар. Синий. Бәрін әзірге есептеп жатыр. Коричневый. Жолтый. Красный. Красный дейді. Міне, қазір бір өздерінің ұмдарымен түсініп жатыр бір-бірін. Сонымен уақыт, время. Тамаша. Жалпы жаман емес, жақсы келдіңіздер. Бір қызыл түс болған екен, сары екі түс болған екен, жеті жасыл түс болған екен. Сен жасылдың кәдін бәрін жинап алдың бар ғой. Жалпы Гүзелдің қазаннан екен білеміз, жасыл түс жақсы көретін. Орман ба? Yeah. Көк түс екеу, және қоңыр түс екеу. Бәрі де бірдей түспен бағаланды. Рахмет, қошемет!